Үтүү күннэн эфиргэ Саха сири информационный бири күнүскү таһартын көрөҕүт. Студияға Александра Читноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Арассыыйа президенэ Владимир Путин дьаһалынан үп министиэристибэтэ Уһук Илиннээҕи ипотека программатын кэҥэтэрик тэтимирдиэ. Тамалакаан нэһилиэгин байыастар ийэлэрэ бэлэрэ балаҕаҥҥа мустан снайпердар шлемнарын, бэйэни уонна сэрии сэбин өстөөхтөртөн кистии сеткалары баайаллар. Саха Эрин президенэ Михаил Николаев олохтообут «Рисуем вместе» проект сунтаардар күһэ сылдьар анал бэлиэни Өлүөхүмэлэртэн тутан айар куттаах дьону түмтүлэр. Россия президенэ Владимир Путин дьаһалынан үп министиэристибэтэ Уһук Илиннээҕи ипотека программатын кэҥэтэр тэтимирдиэ, уларыйа элбэх квартиралаах дьиэ тутуута барбат эрэгийиэннэрин таарыйа. Манна эргэ дьиэни атыылаһыыга Уһук Илиҥҥи уонна Арктика ипотеката тарҕаныа, маны тэҥэ 2 бырыһыаннаах кредит ставкатынан ипотеканы төрөппүт сааһыттан тутулуга суох элбэх улаҕыыллар итиэннэ үөрэх тэрилтэлэрин бары үлэһиттэрэ ылыахтара. Маннык дьаһалы президент Уһук Илиннээҕи экономическай форум пленарнай мунньаҕар биэрбитэ. Республика навигация кэмигэр таһаҕаһы тиийии былаана 70% туолан турар, таһаҕас 1148 тоннаттан 930 сүөкэнэн турар. Билигин миэстэтигэр 797 тыһыынча тонна таһаҕас тиийэн турар, бу былаан 69 бырыһыана буолар. Хоту оройуоннарга өрүстэр ууларын таһыма түспүтэ бэлиэтэнэр. Кыайыы туһугар бииргэ түмсүү Дьокуускайга гражданскай форум ыытыллар, үлэ биэс хайысханан барда. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын, бэтэрээннэр уонна кинилэр дьиэ кэргэтэригэр судаарыстыба өйөөһүнэ, элбэх көлүөнэлээх дьиэ кэргэн, олох үгэһэ уонна сыаннаһа, куоракка баар социальнай суолталаах боппуруостары быһаарыыга уопсастыбаннай көҕүлээһиннэр олохтонуулара, ону тэҥэ көлүөнэлэр эстафеталара. Кыттааччылар Аҕа дойду сэриитин үйэтитиигэ бастыҥ проектарын көрдөрдүлэр, патриотическай иитии, ыччаты кытта үлэ тула кэпсэттилэр уонна аһаҕас диалог кэмигэр кырдьаҕастар опыттарын ыччакка тиэрдии сыалларын ырыттылар. Биһи площадкабыт бастакы номердаах площадка ыччаты, оҕону патриотическай иитии боппуруостарыгар аналлаах үс тэрээһин ааста. Ол курдук бу детсад үлэһиттэригэр анаан семинар ыыттыбыт туспа. Манна сүүстэн тахха киһи кэлэн кытынна араас улуустартан. Бу Саха сирин детсадтарыгар Родничок диэн патриотическай иитии программатын киллэрэр туһунан семинар буолла. Олус интэриэһинэйдик ааста. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө күннэтэ оҥоһуллар Тамалакаан нэһилиэгин ийэлэрэ, эбэлэрэ балаҕаҥҥа мустан, снайпердар шлемнарын, бэйэни уонна сэрии сэбин өстөөхтөртөн кистиир сеткалары баайаллар. Масекка бу кэлэн турар дьэ. Тамалакааттарга махтал улахан аты. Мантыата ол киһи туохха да ханна таммата кэйдери бу. Амарах санаалаах нэһилиэк олохтоохторо үбүнэн көмөлөһөн, туттар матырыйаалларын волонтер Ольга Захарова куораттан атыылаһан аҕалан биэрэр. Сарсыарда 10-тан киэһэ 6-ҕа диэри ким бокуойдааҕынан дьахталлар кэлэн үлэлииллэр. Раиса Егоровна биэс уоллааҕыттан иккитэ билигин анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьаллар. Улахан уол Уйбаанчык Донецкайга сылдьар, орто уол. Бу уол бана иккис срогар барда, кини тугунан барбыта, боотурдарынан. Иннинэн бу үһүс үһүс сыла ахсыс ыйга миэхэ медаль матери защитников Отечества диэн бараммын туохтан куораттан ылан кэлбитим бу кэтэн олоробун. Манныктанабыт уонна манныктанан бараммыт бу баартыгар маннаалан Оча били тардылыннаҕына маннык бараалар бу барыта. Бу үс туохтарыгар ортотун ылан иккиннэрин потом аны байыбын бүттэ. Бу били хайыҥ кэмҥэ күһүҥҥү кэмҥэ быалаах билимэн тарданан кэбиһиллэр шлемнэригэр быһыдьар. Чубураска символ субуокиянан оҥорон ыыппыппыт уонна ийэ буор харысхаллаах кыра тигэммит ийэ буору кутан эмиэ ыыттыбыт уонна манныгы оҥоробут сеткабыт күн аайы күн аайы быйыл кыһыҥҥы быыһа хайаны быһа манна үлэлээтибит. Ийэ илиитин сылааһынан бүрүллүбүт баһыылкалар буойуннарга туохтааҕар да күндү бэлэх буолан тиийэллэр. Кыргыһыы ортотугар сылдьар эр дьоҥҥо дурда-хахха оҥосторго туһалаах маллар куруук наадалар. Хахайырын олохтоохтору оттон ырыатыбит. Бу туох да улахан туга суох. Онон эһиги эмиэ кыттыһаҥҥыт эмиэ маннык оҥоруҥ диэммит ыҥырабыт. Баттака кытта. Валерий Золотарев, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Путь воина байыаннай-тактическай турнир саҕаланыа аҕыйах хонук хаалла. Билигин Саха сирин, Волгоград облаһын, Хабаровскай край, Тюмень облаһын командалара күрэххэ күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьаллар. Турнир сүрүн былаһааккатынан Чочур Мыран буолуо, күрэх кыайыылаахтара GPS трекерынан пилота суох көтөр аалынан бойобуой условияҕа чугас тургутууну ааһыахтара. Сынатар буоллахха күрэхтэһии балаҕан ыйын 15-21 күнүгэр буолуо. Хас биирдии оҕоҕо тренергэ туохтаах датчиктаах буолаллар, GPS трекердэр. Онон көрөн олоруохтаахпыт ким хайдах хамсыырын, хайдах быһаарынылларын, уонна беспилотниктарынан хайдах үлэлииллэрин барыта көстүөхтээх. Биһи оҕолорбут көрдөххө кыра оҕустар сахаттан хойут ситэр буолаайт. Улахан доруобай иҥ баайлартан биһиэрэрбит үчүгэй кыргыттарбыт күүстээх, кыахтаах баайлар кыргыттарын баһыйалларын араат туттан онно эрэнэбит кыайыахпыт диэн. Дьокуускайга улахан дьиэ кэргэҥҥэ анаммыт кыра дьыала үөрэх бырайыга саҕаланна. Балаҕан ыйын 8-12 күннэригэр республика араас улуустарыттан сүүрбэттэн тахса кыттааччы дьыаланы тупсарар аныгы ньымалары үөрэтиэхтэрэ уонна бэйэлэрин проектарын тобулуохтара. Сиһилии Анастасия Няникова кэпсиир. Биэс күн устата кыттааччылар бэйэлэрин бырайыактарын олоххо киллэрэргэ көмөлөһөр билиини уонна сатабылы ылыахтара. Тэрийээччилэр маастар-кылаастары, эспиэрдэри кытта тус сүбэлэри уонна ситиһиилээх урбаанньыттары кытта уопут атастаһыыны бэлэмнээтилэр. Урбаан буоларга үөрэх наһаа наадалаах. Билиҥҥи үйэҕэ онтон этиэххэ сөп, уларытыы бөҕө буолла. Налоговай да системаҕа уларытыы элбэх, регистрацияҕа даҕаны. Оттон маркетинг өттүгэр урбаанньыттар билэллэр олох уустук буолла. Ол барыта билиини көрдүүр. Ол билиини барытын биһиги кэпсии сатыыбыт, биллэрэ сатыыбыт. Оннотон урбаанньыт бастакы хардыытыгар бэйэтин бизнес-проегын суоттаан, рочуоттаан, иһинэн барытын маннык таһаардаҕына, кини бастакы хардыыта оҥоруутугар олус көмөлтөлөөх буолар буоллаа дии. Элбэх дьиэ кэргэн бырайыага социальнай соруктары быһаарыыга туһуланар. Ыалдьар оҕолоох ыалларга туһуламмыт саҥа бырайыактарга ураты болҕомто ууруллар. Төрөппүттэр үөрэххэ эрэ дьулуспаттар, өйөбүлү уонна өйдөһөр дьону булар сири тэрийиэхтэрин баҕараллар. Инбэлиит оҕолоох холобура дьиэ кэргэнсэ билин наар оҕотун реабилитацияҕа сылдьар сөп. Онно буоллаҕына именно төрөппүттэргэ бэйэлэригэр механыахпар маннык туох уһук курдук туох эрэ маны өйөбүл курдук сөп. Чэ ийэлэр холобура психологка сылдьыахтарын сөп, игин кэпсэтиэхтэрин сөп. Онтон була именно ийэ, аҕа уонна тэҥинэн ол оҕо реабилитациятын кэмигэр дьарыга эмиэ хайдах бэйэтин маннык туохтуур арыйар мотивация ылынар, күүс ылынар, оннук туохтара хуохтар диэн направление хуох диэммит оннук баара эбитэ буолар диэммит хайдах бэйэбит оннук толкуйга кэлбиппит онно тоол баҕаһынаабытын олоххо киллэрээри Осынан бу бэйэ дьыалатын хайдах оҥоруохха сөбүй диэн үөрэнээри, дьон опытын көрөөрү. Бүгүҥҥү күҥҥэ өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо тыа сиригэр дьиэ кэргэнинэн араас бырайыак оҥороллоро элбээтэ. Сорохтор кыра мастарскыайдары аһаллар, атыттар туризм эйгэтин сайыннараллар. Онтон Дьячковскайдар дьиэ кэргэн бэйэлэрэ сынньанар бааза туттаннар үлэлэтэллэр. Сылбыт диэн биһиги Аммаҕа баар Харама хайата диэн улахан священнай сиргэ биһиги дьиэ туттубуппут. Ол дьиэбитигэр ол сайынын оҕолорбут каникулларын кэмигэр олорон эрэ үчүгэй баайтык оборудование ыламмыт. Онно сынньана сылдьар дьоҥҥо туристическое оборудование арендалаан, холобура саап билигин ынырык активный дии. Именно активный отдых өттүгэр. Оннук гынаммыт биһиги инникитин республика үрдүнэн граҥҥа холобура кыттыахпытын баарабыт ол онно хаччы мунньунаммыт диэбит. Бырайыак кыайыылааҕа бэйэтин дьыалатын олоххо киллэрэргэ 150 тыһыынча солкуобай грант ылыаҕа. Ол эрэн кыттааччыларга сүрүн суолтанан саҥа билсиһии, специалистар өйөбүллэрэ уонна былааннаабыт бырайыактарын олоххо киллэрэр кыах буолар. Анастасия Няникова, Виктор Дьячковский, Дьокуускай. Көҥүл тустууга Россияҕа бастыыр иһин күрэххэ Саха сирин үс спортсмена кыайыы өрөгөйүн аҕалла. Ол курдук кыһыл көмүс мэтээллэри аҕалбыт Лилиана Рожинаны, Александра Копылованы, бронза мэтээллээх Евгения Городникованы дойдуларыгар чиэстээтилэр. Онтон Лилиана Рожина бастыыр иһин күрэхтэһии бастыҥ тустааччытынан ааттанна. Дьоллоохпун. Өр бай кэтэспит медалим кэллэ. Чемпионкалаабатам уже 2 жыл буолла. Бүтэһин Роман Дмитриев турниригэр кыайбытым. Вот, долгожданная медаль. Женя Городникова басты ден наха барбытым, тан наха күүппүппүт тигине. Вот, та спорт маннык болар, тахадах кынаханы химбир. Это бронза да аны медаль бийөрөбүт. Саша Копылова, Саша Копылову наха жоллаахпын эме, молодец. Саха сирин президенті Михаил Николаев олохтообут Исуй вместе бырайыга билигин да ситиһиилээхтик үлэлиир. Хунтаардар көһө сылдьар анал бэлиэни лөхүмлэртэн тутан айар куттаах дьону түмтүлэр. Осенняя палитра тэрээһиҥҥэ үүнэр көлүөнэ иитэн таһаарар учууталлар, иитээччилэр кытыннылар. Күһүҥҥү айылҕа араас кырааска өҥүнэн симэнэн, күн уотугар күлүмүрдүү оонньуура көрүөххэ кэрэ. Маннык көстүүнү бэлиэтии көрөр уонна хартыынаҕа түһэрэр дьоллоох дьон түмсэн араас айымньыны айан таһаардылар. Бу айылҕа кэрэ көстүүтэ хас биирдии киһиэхэ уоскулаҥы, дуоһуйууну биэрэр эбит. Бу айылҕа уруһуйдууларбыт наһаа үчүгэй. Бэйэм бу тугунан харандахан уруһуйдуур ордоробун. Наһаа үчүгэйдик бу арт туох хуолга өрүскэ түһэр аартыкка бу хааһырбыт мастар иккиэн кэккэлэһэн тураллар дии. От күөх фоҥҥа бу сааһырбыт мас өҥнөрө наһаа үчүгэйдик көстөллөр. Ойуулуур-дьүһүннүүр искусствоны өрө тутааччылар бэйэлэрэ сөбүлүү көрбүт сирдэринэн тарҕанан ардаҕы ардах диэбэккэ кэрэ эйгэҕэ киирдилэр. Кинилэр бары оҕону уруһуй нөҥүө иитиигэ болҕомтолорун туһаайар иитээччилэр уонна учууталлар. Биллилээх физик Альберт Эйнштейн эмэтэн турар, өйгө оҥорон көрөһөн воображение хаамай наадалаах диэн көннөрү киһиппитин тоҕо иһийдэр дьоннооҕор бэйэтэ токкуйдаан оҥорон айар тутар киһи ол биһиэхэ экономика да буоллун, техника да туох барыта хайдыытыгар, дойду хайдыытыгар хаамыы улахан суолталаах. Айымньылаах, ураты дьарыктаах киһи араас туора дьайыыларга бэриммэт, кэбирээбэт, бэйэтин сатаан харыстанар буолар дииллэр. Онон билиҥҥи уустук кэмҥэ бу хайысха олус тоҕоостоох. Стресстарга ханныкка да бэриммэт. Хаһан баҕарар олох үөһүгэр сылдьар уонна кэлэр киһиэхэ да оҕоҕо да кэлэр информацияны хатаан хиидэлээн ылар буолар. Били наадалаах наадата суох диэн. Уруһуй идэлээх буотах дьоннор эмиэ айылҕаҕа сылдьан, айылҕаны сатаан көрөн, уруһуйдуу үөрэнэллэр биһи пленер битиэр кэллэхтэринэ. Онон аныгыскы пленергэ кэлэн кыттыһыҥ биһиэхэ диэн ыҥырабын. Айылҕаны кэтээн көрдөххө, дьэдьэн, дьөлүһүөн сибэккилээбит бэл оннооҕор кэҕэ кулгааҕа үүммүт маныаха оттон уһун кыһыннаах дьоҥҥо бу тапталлаах күһүммүт уһуура үрдүк үөрүү. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Көрсүөххэ диэри.